Lugupeetud kolleegid, kui doktor Mitt rääkis eelnevalt antibiootikumide kasutamisest, väärkasutamisest ja antibiootikumresistentsusest, siis mina oma loengus räägin täna hingamisteede infektsioonide ambulatoorsest antibakteriaalsest ravist lastel. No, ma üritan siis selle slaidiga edasi minna. Miks lapsed? Nii nagu ka eelnev kõneleja nimetas, siis palju antibiootikume kasutatakse just peamiselt hingamisteede infektsioonide ravis. Ja nagu me kõik hästi teame, siis lapsed, eriti sellised alla 3-aastased lapsed, põevad kõige sagedamini hingamisteede infektsioone, mis teatud mõttes on ka ja teatud piirides norm. Ja see toob endaga kindlasti kaasa ka antibiootikumide sagedamise kasutamise selles vanusegrupis. Enamasti need hingamisteede infektsioonid on põhjustatud viirushaigustest, aga probleemiks on kindlasti see, et igapäevases sellises kiires praktikas on küllalt raske arstil eristada, on see viirushaigus, on see bakteriaalne infektsioon. Ja kui ma keskendun täna just antibiootikumravi pikkusele, mitte niivõrd diagnostika võimalusele ja antibiootikumi valikule, natuke serviti ka, siis pikem antibiootikumravi kirjutatakse välja just pigem sellises teatud ettevaatuse mõttes ja ka komplikatsioonide vältimiseks. Ja kahjuks ka antibakteriaalse ravi pikkuse kohta on pikka aega tegelikult puudunud selline kõrge kvaliteediga tõendusmaterjal. Seda slaidi näitas ka doktor Mitt ja siin on näha, et kui me vaatame antibiootikumide väljakirjutamist erinevates vanusegruppides, siis siin on selgelt näha, et just lastele kirjutatakse tõepoolest antibiootikume välja kõige sagedamini, võrreldes siin mõne teise vanusegrupiga isegi tundub, et peaaegu 2 korda rohkem. Kui me vaatame erinevate riikide selliseid rahvusvahelisi antibiootikumi kestuses juhendeid erinevate hingamisteede infektsioonide korral, siis nii nagu te sellelt slaidilt näete, et need soovitused on tegelikult väga heterogeensed. Kui me vaatame kas või seda sama streptokokilise farüngiidiravi Ameerika Ühendriikides soovitus kuni 10 päeva ja vaatame Holland, siis mingisugune osa haigetest võiks isegi jääda ilma antibakteriaalse ravita. Nii et need soovitused on tegelikult väga-väga sellised heterogeensed. Ja selle põhjuseks on kindlasti, nagu ma nimetasin, just sellise uuemate ja hea kvaliteediga läbi viidud uurimistööde puudus. Siin on üks uurimistöö, need on 8 Euroopa riiki ja 12 EMO, kus vaadati siis antibiootikumide kasutamist alla 18-aastastel lastel. See on suur uuring, üle 35 000 laste keskmise vanusega 2,8 päeva ja kui te vaatate, siis tegelikult üle 30% lastest nende antibiootikumravi soovitused, kui nad läksid EMO-st koju, oli 10 päeva. Ja päris palju lasteravi soovitus oli ka nädal aega. Miks see siis nii on? Et minu meelest kõige värvikam näide on kindlasti streptokokilise farüngiidiravi soovitus 10 päeva ja ma avan natuke ka selle soovituse ajaloolist tausta, sest see soovitus on tegelikult peaaegu 70 aastat vana. Need uuringud, mis sellise soovituseni jõudsid,
tehti peale teist maailmasõda Ameerika Ühendriikidest ja nendest uuringutest siis kõige võib-olla sellisem jõulisem oli siis 50 või teise maailmasõja lõpus, siis 50. aastate alguses Warreni õhujõudude baasis sõduritel läbi viidud uuring, kus siis vaadati nii intramuskulaarset kui suukaudset penitsiliini kasutamist. Kahjuks lühemaid antibiootikumi kuure ei vaadatud ja järeldati, et kui tekitajad ei elimineerita, siis reumasse haigestumine märkimisväärselt ei vähene ja penitsiliiniga ravi on vajalik vähemalt 8-10 päeva. See oli ka aeg, kus umbes 3% siis nendest sõduritest, kes tonsilliiti põdesid, kujunes hiljem välja reuma. Ja neid uuringu tulemusi üldistati, laiendati teistele populatsioonidele ja nagu me teame, siis aasta-aastalt jäi selline ravisoovitus püsima sellistesse väärikatesse käsiraamatustesse nagu Nelson Textbook of Pediatrics ja Harrison's Internal Medicine. Kas saaks paremini, et 70-aastased ravisoovitused tunduvad tõesti liiga vanad? Miks farüngiidi puhul või streptokokilise farüngiidi puhul üldse ravi vaja on? No, kui me vaatame sümptomite leevendamist, siis mõnevõrra tõesti kiiremini võrreldes mitte ravimisega. Kui me vaatame komplikatsioone, siis 1% patsientidest, kes saavad nii lühikest või ka 10-päevast ravikuuri, need komplikatsioonid tekivad. Ja mis puudutab reuma preventsiooni, siis kaasajal arenenud riikides reuma on väga-väga harv haigus. Reumasse haigestumine on 0,6 juhtu 100 000 lapse kohta. See tähendab seda, et me peaksime üle 500 000 lapse ravima, et hoida ära üks reumajuht. Ja viimasel ajal on publitseeritud ka mitmesuguseid selliseid suuri metaanalüüsi ja üks suuremaid on siin 39 uuringut hõlmav metaanalüüs, kus võrreldi siis 5 ja 10 päeva penitsiliiniga antibakteriaalset ravi ja ei näidatud reumasse haigestumise tõuse selle lühikese antibiootikumi kuuri korral. Ja me teame hästi, et juba 12 tundi peale antibakteriaalse ravi alustamist ei ole haige enam nakkusohtlik. Nii et paljud, eriti Euroopa ravisoovitustesse on läinud soovitus, et 5 päeva streptokokilise farüngiidi raviks on täiesti piisav. Äge kõrvapõletik on haigus, mida praktiliselt üle 60% alla 4-aastastest lastest on vähemalt korra põdenud ja teada on, et on tõepoolest ka üks sagedasemaid antibiootikumravi näidustusi alla 3-aastastes lastel. Jällegi tekitajad võivad olla nii viirused ja kui ka bakterid ja samas küllalt raske jällegi on igapäevaelus seda eristada. Mis on antibiootikumravi eesmärk kõrvapõletiku kõrval? Kindlasti mõningal määral sümptomite leevendamine, harva esinevate tüsistuste nagu kuulmislangus, mastoidiit ja meningiidi profülaktika. Ja teada on see, et antibakteriaalse ravi korral elimineeritakse keskkõrvavedelikust tekitaja 3-6 päeva jooksul. Ja vähem tähtis ei ole fakt, et kuskil 60-80% juhtudest tegelikult on tegemist iseparaneva haigusega. Kuidas siis ravida? Et tegelikult on võimalik valida 3 ravitaktika vahel. Et kõigepealt jälgimistaktika, see tähendab, et 24-48 tundi valuvastane ravi, palavikuvastane ravi, siis niinimetatud back-up retsept, see tähendab seda, et ma esialgu soovitan jälgimistaktikat, aga kirjutan välja retsepti ja annan lapsevanemale soovitusele, millal seda retsepti siis kasutada või teine võimaluskohene antibakteriaalne ravitaktika. Et paljud Euroopa riigid soovitavad sellist 5-7 päevast ravitaktikat, eelkõige pigem sellist kohest ravi alla 2-aastaste laste korral ja
ka viimase aja uuringud ja sellised süstemaatilised ülevaated näitavad, et kindlasti selline 10-päevane ravikuur ei ole kaasajal siiski aktsepteeritav. Esmavaliks on ikkagi amoksitsiliin ja nagu ma ütlesin, ravikeskus 5-7 päeva. Reaalne elu on muidugi natuke teistmoodi, see on vanemate hulgas läbi viidud üks uuring ja vaadati just vanemate rahulolu ja kõige rahulolevamad olid siis vanemad, kelle lastele määrati siis kohene antibiootikum raviotiidi korral. See tähendab seda, et meil on tegelikult palju, meil on oluliselt vajalik ka vanemate harimine. Ägibakteriaalne rinosinusiit, et see on millegipärast traditsiooniliselt selline haigus, mille puhul antibakteriaalset ravi soovitatakse sellist 7-10 päeva. Ta on kindlasti ülediagnoositud, sest meil on küll olemas kliinilise diagnoosi kriteeriumid ja nagu me teame, siis laste nina võib märg olla ikkagi päris pikka aega. Ja kaasajal rinosinusiidi komplikatsioonid on tegelikult harvad ja kui me siin rääkisime just amoksitsiliin klavulhaanhappe väärkasutamisest, siis siin on tegelikult ühe suure uuringu tulemused, kus võrreldi siis amoksitsiliini ja amoksitsiliin klavulhaanhapet ja kõik, mis jääb siis siia paremale poole, mingisugust eelist amoksitsiliin klavulhaanhappel lihtsalt amoksitsiliini ees ei olnud ja soovitatakse siis rinosinusiidi ravikestuseks ka 5 päeva. Kui me vaatame lastel alumiste hingamisteede infektsioone, millest siis kõige sagedasemad on bronhiidid, bronhioliidid ja ka astma ägenemised, siis hästi on teada, et praktiliselt 90% kõigist nendest alumiste hingamisteede haigustest on tegelikult viirusliku etioloogiaga ja vaatamata sellele, et me igapäevaelus näeme ka seda, et siiski hästi palju määratakse nende bronhioliitide puhul antibakteriaalset ravi, pigem ikkagi seetõttu, et meil on hirm, et võib-olla see lapse seisund halveneb, võib-olla see antibiootikum ikkagi aitab. Ja siin on ka üks päris selline ilus uuring, kus siis alumiste hingamisteede infektsioonide puhul rakendati, siis see oli platseeboga 2 uurimisgruppi, platseebo ja amoksitsiliin ja vaadati tüsistusi ja vaadati just sümptomite leevendamist ja nagu te näete, see sinisega on platseebo grupp, punasega antibakteriaalse ravi grupp, siis tegelikult ajaliselt vahet ei olnud. Ja päris lõpetuseks siis kopsupõletikust, kui pikalt peaks siis kopsupõletikku ravima. Siin on selline hästi tore kopsupõletiku etioloogilise diagnostika verstapostid. Algas see kõik sellega, et kui meil oli võimalus hakata kasutama stetoskoopi, siis doktor Pasteur kirjeldas mitmeid erinevaid baktereid, võeti kasutusele röntgen, algas antibiootikumi ajastu penitsiliini ja teiste antibiootikumidega ja lõpuks siis ka need mitmesugused etioloogilise diagnostika võimalused, eriti molekulaardiagnostilised võimalused, mis meil kaasajal tegelikult on. Ja vaatamata sellele, et kui me mõtleme Pasteuri ajast kaasajani välja, siis tegelikult kopsupõletiku diagnoosimine ei ole alati lastel väga lihtne. Meil ei ole väga häid kiireid selliseid etioloogia määramise teste. Alati jääb see küsimus, kas see on viirus, kas see on bakter, kuigi mida rohkem uuringuid tehakse, seda rohkem on ka selge, et ka kopsupõletiku etioloogias lastel viirused, eriti alla 5-aastastel lastel on väga olulisel kohal. Ja kindlasti ka see, et alumiste hingamisteede infektsioonid, bronhiidid, bronhioliidid, ka nendest sageli see kopsupõletiku diferentsimine on iseenesest päris raske.
nii et enamasti kopsupõletiku antibakteriaalne ravi jääb lastel empiiriliseks. Traditsiooniliselt ravi kestuseks on 7-10 päeva ja kui me vaatame kopsupõletiku ravijuhendeid Ameerika Ühendriikidest, Inglismaalt, siis need on tõepoolest üle 10 aasta vanad. Ja see on vahepalaks, et mulle see väga meeldib, et kui raske on kopsupõletiku diagnoosimine lastel. See on ühe Soome professori Matti Korpi selline pragmaatiline klassifikatsioon röntgenleiu alusel, et sellesse tuleb suhtuda teatud huumoriga. Aga kui me vaatame antibakteriaalse ravi aspektist, siis kui kliinitsist ja radioloog näevad mõlemad infiltraati, siis igal juhul tuleks kohe ravida. Aga edasi läheb asi juba tegelikult mõnevõrra kahtlasemaks, nagu te siit näete ja ma olen sellega tegelikult täiesti nõus. Ja kui üldse midagi uut, siis kindlasti viimase 5 aasta jooksul on läbi viidud 4 tõepoolest kõrge kvaliteediga uuringut kopsupõletiku antibakteriaalse ravi kohta lastel. Ja nendes kõigis uuringust võrreldi siis küllalt lühikesi 3-5 versus 7-10 päevast antibiootikumravi kuuri ja järeldati, et tõepoolest lühem 3-5 kestev antibiootikumi kuur on võrdväärne pikema antibakteriaalse raviga just üle 6 kuu vanuste laste kopsupõletiku ravis. Ja ka 2023. aasta süsteemne ülevaade ja 16 uuringu metaanalüüs väga suure laste arvuga väitis seda, et lühem antibiootikumravi korral ei suurenenud suremus, oli väga harva või polnud üldse vaja antibiootikumravi vahetust, ei suurenenud laste hospitaliseerimise vajadus, sest need uuringud on tehtud kõik ambulatoorse kopsupõletiku ravis ja ei suurenenud rasked kõrvalnähud. Ja kõikidest nendest uuringutest siis järeldati seda kõige julgemalt kindlasti Ühendkuningriikidest, kus siis eelmisest sügistest alates on ambulatoorse kopsupõletiku ravi soovitus tõepoolest 3 päeva. See tundub natuke ehmatav, enamus riike siiski soovitab ravida 5 päeva. Ja nii nagu doktor Mitt näitas, et meil on olemas ka Eesti ravijuhised ja nii nagu te siit punastest kastidest näete, siis ka selliseid 10-päevaseid ambulatoorse antibakteriaalse ravi soovitusi hingamisteede infektsioonides lastel tegelikult meil ei ole. Kas siis lühem on parem? Et kindlasti lühem antibiootikumi ravi soovitus on paremini aktsepteeritud vanemate poolt, sest ka sellised uuringud on näidanud, et tegelikult üsna sageli, kui lapsel on parem, siis see ravi ka lõpetatakse, nii et tegelikult reaalses elus võib-olla need lühemad kuurid juba toimivad. Siis ka see fakt, et kui antibiootikumi jääb üle, siis see pudel pannakse külmkappi igaks juhuks, et võib-olla meil läheb mõne aja pärast seda uuesti vaja, eks ole, ja siis juba ilma retseptita, ilma arsti soovituseta. Ja ma usun, et meil on kõigil meeles ravimite nappus COVID-pandeemia ajal, kus me tõepoolest ei saanud kirjutada välja esimese rea antibiootikume, et meil tõepoolest oli ka otse ravimi puudus. See tähendab siis seda, et me peame tõesti kasutama teda õigel ajal ja õigel näidustusel. Ja kindlasti on oluline ka vanemate harimine, et siin on veel üsna pikk tee käia. Miks lühem on parem? Nagu ma nimetasin, parem patsiendi soostumus, vähem kõrvalnähte, vähem tekitajate antibiootikumresistentsust, me saame lapsevanemad rutem tööle ja mis seal salata, kindlasti see ravi on ka odavam. Ja see on minu kõige viimane slaid, et üsna sageli me oma patsientide käest ei saa küsida, kas lühem on parem, aga siin on kindel vastus, et tõenäoliselt see vastus oleks täpselt selline. Tänan tähelepanu eest.